Tripura ni chini CM Biplab Kumar Deb ji bai chini total executive committee, chini CM soho chwng jara executive member tongnai rok tei chini bubagra party ni chairman bobo chwng bai tongo, chwng tini malaikha. Chini oro rang rok kom wngma rok, chwngno rang kwbang khe ma rwnai. Chini department rok jebaba agi CPM rok chalogwi thangkha, abo ochol wngwi tongbaikha. Abono bahai khe tei waisa sicha rwnani. Abono tei joto chini EM rok, CM individually chwng prai 1.5 ghonta romwi chini Honorable CM bai meeting khlaikha. Health no twi kok sajakha, drinking water no twi kok sajakha, roads, infrastructure, education policy, social education, social welfare, sports, sob bisoi twi chwng tini kok salaikha, ebong chini empowerment nangnai mono twi salaikha, ebong khub positive discussion wngkha. Chini CM chwngno sakha je, "आप लोग अगर काम करना चाहते हो, तो आपके साथ मैं रहूँगा।" O aswk kok le sagrakha, ebong sohojogita khainani kokno bo chwngno kok rwkha. Hambai.